Zapraszamy na kolejne wydarzenie w ramach 7. edycji Festiwalu Literatury Przeczytani. Swoje wiersze czyta Anna Piwkowska. Anna Piwkowska, poetka i eseistka. Wydała m.in. tomy poetyckie Tylko trzy drogi, Po, za które otrzymała wyróżnienie Fundacji Kościelskich, Farbiarka między monsunami. Jest laureatką Nagrody Literackiej imienia Gorga Trakla, autorka książek eseistyczno-biograficznych poświęconych Annie Achmatowej i Marynie Cwietajewej. Wiersze z tomu Między monsunami. Pierwszy wiersz pod tytułem Sofonisba Anguissola umiera, czyli autoportret w czarnej sukni. Suknia była z czarnego jak biel aksamitu. Tak zapięta pod szyję, tak szczelnie zamknięta, jak przejazd kolejowy, rogatki na święta, cała w litanii małych, perłowych guzików. Drżał ci głos, głos się łamał, kiedy cię rozbierał, gdy tę suknię rozpinał jak czarny futerał. W środku skrzypce, a struny napięłaś jak żagle, gdy w jego oczach statkach odpływałaś nagle. Trwał pościg bóstw lunarnych, lecz dnia przybywało, kiedy ciało się w jego przemieniało ciało. O dziewczyno, tak szczelnie w potrzask ram złapana, jak wewnyki druciane, jak w pętle stalowe. O dziewczyno, jak sarna do krwi całowana przez myśliwych. Dziewczyno, sądy kapturowe też chętnie cię dosięgną bez prawa obrony. O dziewczyno z obrazu, dziedziczko korony. Tak schwytana przez miłość, że staje się tobą, gdy się topór unosi nad królewską głową. Warszawa, 25 grudnia 2016 roku. Plantacja. Znikasz jak Hutton, Denis Finch. Moja plantacja w szary dym, spowita, w metrum, w rytm i rym, w powieść okrutną, tak jak Lynch. Zostają tylko stare mity, pergamin skór i worek kości. Mijamy nocą cienie drzew, cmentarne znicze drżą w ciemności. Mijamy siebie, płoną w nas sypialnie wiersze, rytuały. Czy wiesz, co szepcze stary dom? Czy wiesz, co wiedźmy powiedziały? Lecz przyszłość milczy pod pieczęcią. Nie rozumiemy, co w kamieniu, w wieczór majowy u kapliczki, wyryły stare katorżniczki, słodkie mścicielki, proste baby modlące się w ornatach strawy, ani co mówi o cierpieniu, ryt z cyfr na białym przedramieniu. Zostaje drut kolczasty, dół, krąg ognia, popiół samotności. Może nas zbawi stara pieśń, może wybawisz nas miłości. Płonie plantacja, słodki dym zagryza wieczór tak jak lew gazele. Jakże słodka krew mścicielek, chyżych tak w ucieczkach, jakże wytrawnie gubią trop, szukając brodów w rwących rzeczkach. Lecz coraz bliżej gończe psy, na miłosierdzie już nie czekaj. Płonie plantacja, ciało moje, gazelo duszy mej, uciekaj. Nieborów Wielkanoc 2018 roku. Teraz wiersz Spacer przed kolacją. Jakże zimna ta wiosna krzyczących żurawi. Opowiedz mi o śmierci zamiast o miłości. Całować dzisiaj pragnę przez skórę do kości wszystko, co ogień wznieci, wchłonie i przetrawi. Nawet kopczyk popiołu srebrzący się w oczach, łagodną zieleń trawy wschodzącą na zboczach i tę dziewczynę, która w twych oczach przetrwała, bo kiedyś w Wielki Piątek usta całowała. Cudowne Magdaleny z nitką krwi we włosach i wytarte relikwie rozpięte na głosach bernardynek wsłuchanych w wielkopostne pieśni i wszystko, czego w życiu nie prześnisz, nie prześpisz. Czyżyk dryluje śpiewem swe gardło jak wiśnię srebrna szpilka, przebija się przez śnieg przebiśnieg
i drąży kropla deszczu czułą muszlę ucha, muszlę, w której wybucha skercem zawierucha smyczków. Skrzypią nam schody, rąbek haftowanej sukienki Persefony jeszcze nieubranej na swoje wielkie wyjście suszy się na trawie. Hiacyntem, przebiśniegiem, krzyczącym żurawiem. Bogdany, marzec 2017 roku. Wiersz pod tytułem To ja, Żydówka z Auschwitz. Właśnie przyszłam, wróciłam, wyciągam na dłoni laleczkę z terakoty, jakbym pluła w twarz. Nie witaj mnie, nie podchodź, ani mi się waż dotykać mnie, całować, zadawać mi bólu. I przykrywam laleczkę białą szmatką z tiulu. Nie pozwolę jej skrzywdzić, ona jest mną, zrozum. To niezwyczajna lalka, marionetka, pozór, to ja, Żydówka z Auschwitz, bezbronna ofiara, zdradzona Ifigenia, ja, bezpłodna Sara. To ja z nożem za paskiem w solidnych sandałach i ta na targowisku, co Polkę zagrała. Ja osmagana ogniem, mówiąca do tłumów i tamta na barłogu wyzbyta rozumu. Gdzie jeszcze mnie dopadniesz, ocenisz, opuścisz? Ile razy zaniechasz, zapomnisz, odpuścisz? I teraz przeczytam wiersz pod tytułem Jesień nad miastem Semiramid. Nad miastem rdzawy nów i moknie pomarańczowy skuter w oknie. Stoję wsłuchana w miasta szelest, nie, raczej pomruk, gdy w obrocie falują drzwi, ruchome schody, Semiramidy i ogrody. Tysiące Semiramid w brzuchu miasta, narasta grzmot pod ziemią, gdy w bębny miast tysiące plemion uderzą, staną w tatuażach, kobiety różnych ras, a w twarzach, czarnych i żółtych, białych, nagich, łagodnych, albo jak dynamit gniewnych, drgną usta Semiramid. Babilon czesze swoją jesień w ogrodach metra. W mgle kanałów wyrusza naga z psami na łów dziewczynka. Oczy ma jak kadzie w spiżarniach pełnych miodu, kładzie kamień węgielny, diament, lament pod nowe miasto. Stary w granit stygnie przy trąbkach Semiramid. Przeczytam wiersz pod tytułem Zupełnie inne psy. Wróciła w środku sierpnia porannym pociągiem, po tylu latach jednak poznały ją w kiosku z gazetami szepczące kobiety, po prostu po rudej plamie włosów. Nosiła je ciągle, rozpuszczone, zmierzwione. Kupiła jak wtedy papierosy o smaku i zapachu kredy. Mentolowe. Od razu zapaliła. Usta wygięła w znany grymas i uśmiech od razu. Poczekalnia jak zwykle przeszklona i pusta i taksówka też wolna, niech pan doda gazu, rzuciła od niechcenia, a papieros równie od niechcenia przez okno. Wschodziło południe, słupkiem rtęci. Gorąco. Minęła pensjonat i pobiegła na plażę bosa, żądna wrażeń. A potem po kąpieli rozgrzana i słona ruszyła w stronę torów, gdzie żył jej kochanek. Po domu ani śladu. Zorane, zasiane, pole, ale przynajmniej zostały jej sny. Wyrosły zbożem, morzem chabrów i dopiero zgasły jej oczy, włosy i zgasły jej papieros, gdy przypomniała sobie ukochane psy. Czarnego i rdzawego z białą plamką, który przynosił w siatce bułki i jadł konfitury. Porzuciła je kiedyś. A pod budką z piwem siedziały teraz inne. Obce, lecz szczęśliwe. I przypomniała sobie tamten pociąg, którym odjechała i tego, który konfitury uwielbiał, jak biegł długo za pociągiem w trop. I pomyślała, Boże, czy istnieje stop, taki znak, którym możesz zatrzymać mnie w porę, gdy rzucam to, co ufne, bezbronne czy chore? Nieborów, październik 2013 roku. I wiersz pod tytułem Kreci Kopczyk. Nagle pyszczki tulipanów wyrosły,
pączki paszczy lwich, przylaszczek, pokrzyw. Krety ryją we śnie, wirydarze, moje serce w loką chrząszcze, grabarze. Moje serce porusza się w ziemi, brną grabarze, święte żuki podczerwieni, wysysają słodki karmin odurzone, moje serce niepotrzebne, odrzucone. Jakby przeszczep się nie udał, jeszcze szepcze, jeszcze chcę spod ziemi, jeszcze na powietrze, jeszcze piosnkę ci zanucić, krew przetoczyć, a już kopczyk usypany patrzy w oczy. Krecie oczy, oczy ślepe, czułe ciało, ten straszliwy rudy kopiec usypało. Ty nie widzisz, słów nie słyszysz, nie całujesz. Wojsko chrząszczy z rdzą na grzbietach maszeruje. Budapeszt, listopad 2015 roku. Ballada o Marianne. W maleńkiej wiosce tam, w wesołym Sitaford, śnieg padał 4 dni, pękały rury, woda zamarzła, rdzawy kształt ktoś z trudem zniósł po schodach. Umarła Marianne w tej wiosce, w Sitaford. I padał potem śnieg na krzyże, na mogiły. Przykrywał biały śnieg imiona i nazwiska, lecz Marianne szła po lodzie aż na przystań, patrzeć, czy wraca już statek do Sitaford. Tak przysięgali ci, co ponoć ją widzieli, lekarz, adwokat i kucharka, stara panna. Lecz jakby mogła wstać z mogiły Marianne, no niech mi powie ktoś, kto zdrowy rozum ma. Miesiące 4 śnieg padał na Sitaford i kochał ktoś i kogoś kochano w tej mieścinie i śnieg zasypał brzeg, skuł lodem, nie przepłynie, mówiono, nigdy już statek do Sitaford. Lecz Marianne szła bez włosów, rzęs, bez brwi, a w oczodołach lśnił piekielny złoty ogień. W tej wiosce Sitaford, mówili ludzie mi, prawdziwa miłość trwa po śmierci, nawet w grobie. Wyjęła Marianne swe serce, które żyło, powlokła skórą i ruszyła z bębnem w taniec i biła w bęben ten po nocach nad mogiłą, niósł się skowyczy takt po ciemnym oceanie. Potem nie Marianne, lecz szedł już worek z kośćmi, grzechotał, jęczał, wył, zgłodniałą śpiewał pieśń i nigdy w Sitaford nie pragnął nikt miłości mocno jak Marianne, po kres, po proch, po pleśń. A gdy w wiosennej mgle wpłynął do Sitaford, statek na sercu grał jak bębnie majtek widmo, witała Marianne wór kości, pleśń, straszydło swojego chłopca, bo wrócił do Sitaford. I powiedziała mi kucharka, stara panna, praczka, mleczarka, z Dun, więc sami ludzie prości, że już nie straszy, nie po nocach Marianne, lecz wali w bęben gdzieś na oceanie kości. Szarża. Co mówisz, kiedy mówisz kocham? Gdy mówię kocham, milczę raczej. Przemknął jak srebrny lis listopad w asyście czarnorudych płaczek. Już nadciąga zima, wojska uszykowane tak szykownie, jak szarża, spójrz, napoleońska. A potem końskie trupy, zbrodnie, gwałty, palenie stodół w wioskach, kruków i wron obrzędy drańskie, lecz wciąż wybrzmiewa pieśń miłosna, choć się skończyło nam cygańskie lato, gdy krążąc tak jak pszczoły, złociście, dziko, słodko, kwietnie, pełne soczystych malin stoły nawiedzaliśmy, i prześwietne siedliska, gdzie spaliśmy sami w przepychu maków, prześcieradeł, uhaftowanych gałązkami chabrów, lecz nocą znad mokradeł szarża komarów wyruszała, zawodząc malarycznym płaczem, by skłuć gorączką nasze ciała. Gdy mówisz kocham, milczysz raczej. Wieczór 3 króli. Ojcu. Śnieg kopny, cel niepewny, wróżby z gwiazd niejasne. Zwierzęta niespokojne, juki spakowane. Twoje ciało bezbronne, nagie, rozebrane do samej duszy. Wszystko oddałeś co własne, albo choćby znajome. Książki, parę koszul i pierścionek, ten, który uplotłam ci z włosów.
umierasz. Brniesz przez mokry śnieg w znajomych górach. W termosie kilka kropel gorącej herbaty parzy język i życie znowu cię przytula, lecz śmierć linę odcina jak bankier na raty, gdy o gwieździe, kometach, wielbłądach, trzech królach majaczysz, gubiąc słowa, które tak dzierżyłeś, pewnie jak złote berło, kadzidło i mirrę. Odsłania się przed tobą przestrzeń nieobjęta, gdy zamykasz powieki, dłoń już nie pamięta mojej dłoni dziecinnej, którą prowadziłeś przez dni, miesiące, lata, cieniste doliny, przez rozkwitłe ogrody, bagniste zmarzliny, przez wszystkie cuda świata, mądrość pszczelich uli. I wiem, córka pszczelarza, że podróż trzech króli rozpoczęta ku śmierci czy do tajemnicy narodzin lub z powrotem, jak dziecko, gdy krzyczy pierwszym haustem oddechu, tak ja się wsłuchuję w twój szept. Ostatni oddech, więc kto nam króluje? I ostatni z tego tomu wiersz pod tytułem Talizman. Gdzie ziemia urodzajna, żyzna, tam gdzie się pasły stada owiec? Dziewczynka z twarzą jak talizman z nadzieją czeka na odpowiedź. Przez góry śmieci, chore dzieci, przez zrujnowaną miłość, wiarę, codziennie łamiąc w sobie sprzeciw, Abraham składa swą ofiarę. Lecz ciągle nie dość Izaaków, obdarci biegną uliczkami, podobni do bezdomnych psiaków, mrą od powietrza, zasypani w ruinach domów, dziś codziennie od ognia głodu bezimiennie. Grat, pomór bydła, zamiast wody rdzawa krew sączy się i plami bielutkie suknie, a ogrody, gdzie wiatr kołysze szuwarami, wydają się być snem, lecz może ktoś w ten sen wejrzy, w ten sen zstąpi, w dziecięcy sen i wtedy może czerwone morze się rozstąpi. Wiersze z tomu Wyspa Nieborów. Farbiarka. Czerwone zady kus, od karku białe pręgi. Farbiarka czyści ryby, czerwone pierze szmaty. Farbiarze gaszą żar, rozgrzany łowią patyk, z popiołu wypalają na trawach czarne kręgi. Farbiarze nucą pieśń i cykad krzyk narasta. Farbiarka idzie w noc, gna kozy w traw z płachetek, a my widzimy blask, gdy na obrzeżach miasta palą się ognie lamp. Ci, co przebyli letę, wracają z farbiarzami do swoich dawnych domów i nikt już ich nie wita, bo witać nie ma komu. Kołatek głuchy rytm, nawoływanie duchów. Farbiarka cykad śpiew w miłosne zmienia pieśni, maluje kozom grzbiet i znaczy gniazda brzuchów. Farbiarze ognia swąd, aż pod jej dom przynieśli. To także nasza noc. I z mroku oczy wilcze, i wojowników cień na białą ścianę pryska. Całujesz kostki stóp i jak farbiarka milcze. Minojski wilk tu jest i farbę toczy z pyska. Kreta, 29 lipca 2007 roku w nocy. Poranek Ifigenii. Kto poznał te rozstaje, trujące moczary, błędne ogniki świateł na soczystych bagnach? Gdzie przebywacie dzisiaj? Jakie wywary? W waszych miedzianych garnkach, jaka nowa, nagła wizja strasznego losu kazała wam spełnić znajomą przepowiednię, motać kłębki wełny? Ty jak zwykle w podróży, ja w powodzi świateł transmisyjnych próbuję odczytać wyroki. Może lepiej oliwę w samym sercu Aten lać na gniewne ognisko, nasyczące soki drzewa sandałowego i białych płomieni rzucić zerwaną z ramion chustkę Ifigenii? Bo ranki były zimne, bo drżała od chłodu, bo nie wiedziała, kogo ma prosić o radę. Więc co mam zrobić teraz ja, która z jej rodu wywiedziona podobną podejrzewam zdradę? Ach, my wszystkie zdradzone, złożone w ofierze, współczujące piastunki Ifigenie, wierzę z białej kości słoniowej, wierzę Babel, wierzę we wspólnotę języka, cichy szept. Przymierze.
wiersz pod tytułem Dopóki żyją nasze matki. Dopóki żyją nasze matki, ciągle jesteśmy dziewczynkami. Cóż z tego, że wielu mężczyzn odeszło, a nasze córki podorastały? Cóż z tego, że przekwitły niebieskie hiacynty, skoro hortensja stoi w oszałamiającej bieli, a kobiety na skwerze sprzedają żółte tulipany? Dopóki żyją nasze matki, żyją także nasze dziecięce marzenia. Wsiadamy na brzęczące jak ważki rowery, czerwone, niebieskie, pomarańczowe, a czas rozpięty na srebrnych szprychach niby mija kolejne ulice, ale sam siebie nie mija. Więc jedziemy do parku popatrzeć na seledynowe drzewa, karmimy kaczki, kupujemy karnet na pływalnię, śnimy o morzu i o bezkresnych plażach, wysokich górach, aby wejść na nie i tam, w niewyobrażalnej ciszy, rozmawiać z duchem świata. Możemy robić to wszystko, dopóki żyją nasze matki. Nieważne, że ciężko im wejść po schodach, łzawią im oczy i zawstydzone oddają nam nieprzeczytane książki. To wszystko nas nie dotyczy. Kupujemy im okulary, bawimy się barwą oprawek i kształtem szkieł. Wozimy je do lekarza i czujemy strach i urazę, że lekarstwa przestają pomagać. Dlaczego je boli? Dlaczego tak bardzo siebie bolą? Swoją starość, swoją niesprawność, swój lęk? Usypiamy spokojne i budzimy się ufne, dopóki żyją nasze matki. Ostatnie lato. Trwała przy ścianie w niebieskiej sukience. Mijało lato, a ona bez przerwy z rakietą z żółtą piłką ćwiczyła mu nerwy, opalając w półruchach kolana i łokcie. Stawał w oknie i patrzył, jak w soczystej trawie ginęła żółta piłka. Pies, jakby miał skrzydła, biegł po nią, chwytał w locie, ciesząc się, że wygrał, oddawał z dumą piłkę i kąpał się w stawie. Mijało lato. Trawa pożółkła, a ścianę, pełną śladów od piłki, obmywały deszcze, gdy zobaczył przez okno torby spakowane, a w nich rakietę, piłkę, sukienkę i jeszcze pewnie była tam płyta. Długie 2 miesiące w upalne letnie zmierzchy dawała mu koncert przez ścianę. Nie mógł pisać, grać ze sobą w szachy, bo ta płyta z tą rysą w dobrze znanym miejscu zawsze się zacinała. Teraz postanowił, że zejdzie w końcu na dół pożegnać się z psem. A może z właścicielką, zresztą czy ja wiem, może chciał wziąć do ręki żółtą, brudną piłkę. Zastukał laską. Schody skrzypnęły jak zawsze, jak wtedy, gdy w młodości szybko po nich zbiegał i jak w ostatnie lata, gdy schodził ostrożnie. Koszyk, w koszyku piłka, pies obok strzegł groźnie tego skarbu, żółtego cudu swojej pani. Wysiadła z samochodu, podała mu rękę, powrzucała bagaże, pies wskoczył do tyłu. Odjechała, uwożąc psa, piłkę, sukienkę, płytę, rakietę, lato piękniejsze od tylu innych. Ostatnie lato, choć tego nie przeczuł. Nieborów 2002 roku. Dziękuję bardzo.